Il tenait entre ses mains une boule de la grosseur d'un pamplemousse, une sorte de tirelire fendue, recouverte par les siècles d'une crasse tellement opaque qu'elle semblait peinte. Il allait la reposer à terre, quand soudain, sans qu'il en eût pris conscience, il fut attiré par l'aspect de la fente. Cette ouverture allongée ressemblait un peu aux lèvres d'un coquillage, une de ces porcelaines des mers chaudes qu'il avait toujours rêvé de s'offrir. Malgré le vacarme ambiant, il perçut une rumeur qui en émanait. « Le bruit de la mer », se dit-il. « Il paraît qu'on l'entend dans toutes les coquilles. » En même temps, il entendait une note cristalline, mélodieuse, ressemblant au tintement lointain d'une cloche villageoise. Le vendeur, à bonnet de fourrure, continuait à vanter sa marchandise d'une voix éraillée. Malgré le prix exorbitant, Melville, sans marchander, sortit son argent. Étreignant la boule, il termina sa promenade. Il brûlait d'excitation lorsque, 1 heure plus tard, il eut regagné son isoloir. Il commença par passer son acquisition sous le jet d'eau de la douche. Puis, comme elle restait enrobée de poussière, il se mit à la racler avec un couteau. Alors, petit à petit, l'objet se révéla être une grosse coquille spiralée, ouverte d'une bouche crantée verticalement. Et lorsqu'il l'eut passée une dernière fois à l'eau, il s'aperçut que cette coquille était faite d'une matière transparente qui ressemblait à du cristal. Quelle merveille de forme et de matière! Ce galbe harmonieux inspirait la confiance. La coquille semblait dire « Inconnu. Prends-moi dans ta main. Palpe-moi. Soupèse-moi. Et Écoute-moi encore. » Alors, avec précaution, Melville approcha la bouche de son oreille. Tout d'abord, il n'entendit rien. Puis, une houle parut grandir au loin, tandis qu'un son délicat se précisait, semblant provenir des abysses infinis. Et d'une indicible pureté. Et soudain il s'amplifia comme s'il avait franchi des années-lumière. C'était maintenant un tendre clapotis de vaguelettes sur les plages d'une planète inconnue. La brise dans les arbres d'une autre planète. Durant un moment, Melville se laissa bercer par ce murmure magique. Les coquilles ont toujours quelque chose à dire aux hommes, pensa-t-il. Maintenant, entre les clapotis naissait un chant léger, lointain, presque un murmure qu'il essaya de deviner, d'attirer à lui. Et le murmure se mit petit à petit à grandir. C'était maintenant une voix de femme, une voix d'homme, il ne savait, mais c'était le chant de la jeunesse. Une voix surhumaine, tantôt claire comme du cristal, tantôt chaude et voluptueuse. Parfois ce chant vacillait, tel une flamme dans le vent. Des soupirs, des appels, puis un cri d'allégresse triomphante. Et ces soupirs modulés s'organisaient en un chuchotement syllabique. Thalassa, Kalasai, qui vous frôlait comme une aile. Depuis l'aube du monde, je suis là à t'attendre. Et mon chant est celui du cosmos éternel. Homme de la terre, tu as été coupé des rythmes de la nature que tes aïeux connaissaient encore et que tes lointains ancêtres vénéraient. Je te rendrai cela, et, de plus, toutes les splendeurs de l'univers infini. Le chant continuait. Il ravageait le cœur et semblait ouvrir les serrures de portes inconnues. La coquille glougloutait de joie, hoquetait et susurrait des confidences réservées au seul Melville. Dans le langage des étoiles, elle faisait les demandes et les réponses. Elle savait déjà tout ce que les hommes de la terre sauraient peut-être un jour. Et,
essayait tout de suite de le lui apprendre. Des flots en marche naissait une musique étrange. Soudain, Melville se sentit envahi de bonheur. De ses yeux, il voyait à présent ce que célébrait la coquille. Naissant d'un brouillard opalin, il découvrait une planète inconnue que noyait une mer immense d'où pointaient quelques îles de verdure, éclairées par un soleil qui filtrait à travers un ciel glauque. Il apercevait confusément d'étranges animaux, un village où vaquaient des hommes, des femmes couleur de verdure, des oiseaux, ou plutôt ceux qui tenaient lieu d'oiseaux dans ce pays inconnu, voletaient dans tous sens, comme des mouchoirs dans le vent. Des effluves parfumées parvenaient aussi jusqu'à lui, ceux des vaguelettes de la grève, et aussi ceux des algues vivantes, de l'humus et des forêts éternelles. Ce haut lieu du cosmos avait l'odeur exaltante d'une naissance du monde.